нимелерің ме? Пісти. Я, чоохтап пиріңер, мында хысхаҷахти ноо ниме. А? Хысхаҷахти ноо ниме, анда чоохтап пиріңер. А мында пістің регионнар паза республика синінде иртірілчеткен марығлар ӱгретчілерге паза ӱгренҷілерге. Паза мында Ресей синіндегі марығлар пар, хайзы пістің ӱгретчілер, хакас тілінің ӱгретчілер, араласчалар, чидіглерге читчелер. Аннаңар мин сағынчам, мында Рустам Юрьевичті кӧрчебіс. Чағын пас килерге чарир ба? Аха. Мында кӧрчебіс Рустам Юрьевичті, я, 12 чылда араласхан ол Россия синіндегі марығда. Албынчаков Игорь Никитичті кӧрчебістер, ол 13 чылда араласхан. Анаң андар пістің мында парча кем, Кира Евграфовна Сагалакова, хайзы 14 чылда пол парған абсолютный победитель Россия синінде ӱгретчілернің, орыс тілінің ӱгретчілерінің аразында. Анаң сағынчам, вот, чидіглернің піс, вот, мында Хакас Республикадағы ӱгретчілернің марығлар иртірілче. А пу пістің регионнар аразында иртірілген пӱӱл, міне, олимпиада тӱрк тіллерінің паза культуразының. Мында араласхан пістің Тыва, Алтай паза Хакас Республиказының ӱгренҷілері, хайзылары постарының регионнарында олимпиадаларда утханнар пос тілінең и паза литературадаң, олар килгеннер. 9, 10, 11 класста полғаннар. Мынзы пістің чылдаң иртірілчеткен «Чылтызахтар» марығ, Хакас хазна университетінде иртірчебіс піс аны хада. Мынзы «Ине тілі» фестиваль, ол ох кибірге кір парды. Мынзы пу фестиваль «Ынар пас чоллары» уже 2008 чылдаң сығара иртірілче пістің республикада. Аннаңар пӱӱл иртті пістің, ниме, «Ынар пас чоллары», анда полды очы пайрам, спорт марығларына чарыдылған. Ікінҷі кӱнінде саңай ла хакас спорт марығлары иртірілген. Прай командалар, республикадаң 10 команда килген, сигіс аймахтаң. Так, пістің класс ӱгретчілерге иртірілче мында иң артых кабинет, уже 13 чылдаң сығара. Мында піс таныхтапчабыс, кемнің кабинеті утхан, ол Эльза Константиновна, нимедең, Таштып аймағының, Таштыптағы пастағы школаның ӱгретчізі утхан пӱӱл. А мынзы, ниме, марығ полған пістің 13 чылда, «Этнические традиции моей семьи». Анда Григорий Ильич араласхан хада, пістің, ниме, марығда жюриде полған, улуғлар чӧбінің араласчызы. Аннаңар кӧрчезер, мында уғаа ӧріністіг пӱӱл полды пістің 15 чылда. Боргоякова Ирина Николаевна, пастағы школаның хакас тілінің ӱгретчізі, алған Россия синінде марығда утхан конкурс на лучшие эти денежные поощрения. Россия синінде андағ синге читкен. Аннаңар чоохтирға кирек. Пӱӱнгі кӱнде піс кӧзідерге кирекпіс, хайдағ республика синінде паза пістің республикада регионнар аразындағы марығлар иртірілчеткен, олғаннар аразында паза ӱгретчілер аразында. Че, алғыс ползын. Экскурсия. Че.